Huriani Tuhan Yesus Kristus, tapukama pertanggihan di bonginon, taparadema roha dohot pikirata, martangyang di bagas roha tabe, martangyang mahita. Amin. Tapujima tuhata marende sian buku ende nomor 815 ayat 1 ayat 2 di ayat 2 los conjong mahita. Mar hite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tondi porbadia, na tumompa langit dohot tanoon. Amen. Songon duhut-duhut do saluhut daging jala songon bunga-bunga ni duhut-duhuti, do saluhut asangapon ni jolma. Nunga malos duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bunga nai. Alai na hot do hata ni Tuhani. Rodi saleleng ni leleng na, say burju maho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tu palhanguluan. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, hodo na manjauhami jala hodo na papungo akan na pilitmu tuhuriam na badiai, mauliate marohanami. Ala nanung di pasaat hohami tu anakmu, asa ibana napuna hami, asima roham, say pargogoy mahami mangulahon ni dok ni hatam, asa domu hami dohot naung tolho tu lambungmu, say patogu mahaporsya nami, sahat ro di ajal nami, asa sahat hami sogo tu halas ni roha na sumurung, na pinaradem di aka nama khologho, asa pujio nami, Hodi si saleleng ni leleng mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
hundul mahita. Hatani di bata di patang yang atas sadarion, ima nagabe jamita godang di parminggota naro, ima di enet sian pasal men 10 ayat 112. Tajahama singkat sorin. Ale Tuhan, saya hodo hapurusan nami marsundut-sundut. Sumuang doga be orbuk jolmai di bain ho, dungi didok ho muse, mulak mahamu ale jolma manusia. Ai subukpun sadari natari nang salpudo nasaribu taon yang di julum. Jala songon sadagasi perjaga di warmin. Diumbang hodo nasida, jadi mate masida, manogotna inunga mertumbur diulahi songon duhut-duhut. Orang ari marbunga doi jala martubur, HP berdenai disabi jadi malus. Ai siap dohame di bahen rimasmu, jala binahe ni parpiar ni murukmu, umbahen tompu magohami. Nunga di bahen ho hajat mi tujulum, dosa nami akan nabuni tu hati uron ni bohim. Ai lam moro do aka ari-ari nami sudena di bahen rimasmu, ai songon hoya sada laos sudah aka tau nami. Ari-ari ni tahun nami itap 70 tahun doi jala molo marhagugun sidutu dia do 20 tahun jala hina dinggan dan nasida do hangaluton do halujau ai hatop situtu do lahu salpu jala lam do ham. Tung isi matumanda gogo ni rimasmu, jala di habiari hohom bertupango nai ni rimasmu. Saya parrohai mahami memilangi akar rinami hasadapotan rohana bisuk hami. Ido sahatna martua do aka nama tumangihon hatani di debata jala na upeopsa. Amin. Bali hita memuji Tuhan. Marende mahita sian buku ND 242 ayat 1 ayat 2. Dibata Jehovah manami mole atema ali Tuhan di bornginon rodo hami tu adu pamuneng manangihon hatami tu hamana madongani mamasu-masu hami
asanggiat bui dihangulo kami hatami di bagasan guar anak Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Hurian itu hata nahina holongan terupuk jamita di pertangyangan di Boronginon manang pertangyangan parpudi di tahun sahurion tersurat di pangokapon bidusada ayat 4 rodi ayat walu. Ahu surat ni si Johannes madapoton na pituhuria na di Asia asini rohama di hamudo dame sian ibana na mengului naong menguluhian jalan nang ro nang sian na pitu todi na diadopan ni habang sana nang sian Yesus Kristus si tidangi haposani na perjolo tubuh sian akanong mate si gom-gom aka raja ni tanoon ibana do maka holongi hita jala di palua hita sia dosata marhite-hite mudarna dijadi hodo hita gabe harajaon hamalimod di debata amaneng di ibana ma hasangapon dohot hagogoon rodi saliling-liling na amen idama naroma ibana di bagasan obun idaon ni nasamata do ibana nang akanang manulang ibana gabe mangangguhibema saluhut bangso ni tanoon mida ibana ima tutu amen ahu do bonana jala ujungna ninna Tuhan debata nuaing debata naong adong hian naneng roy si gonggom saluhuna ido sahana hurian itu hata masuk mahita tu ujung tahun parhuriaon na topik umum manungguli hita taringo tu hasianganon itu topik na umum di mingguta laho mengajarhon manang mangalehon pangatusion tu hita na marujung do saluhuna asanggiat dina madapoton ujung ningolui adong natigor adong nadinggan natapeo ujungna gabe jolmana marlas ni roha hita dan gabe jolmana mabiar jojo de perata dopi mabiar dosa sahalak molong ngai taringoti ujung ningolu HP ibu HP dalam ni jolmai dang lau boy madau ibanesiani dang boy tung songo dia dalanna ay dang alani nama tua dang alani nama sahid di podo manipe bodo marujung pas mangape manang pas mangulaw pe bodo marujung alani ganup tahun ganup ujung tahun parhuriaon saya diajar hodo tu hita asanggit adong gogo di hita asanggiat boy hita madokon Tuhan rade doa manang adigan alani do HP disukum matu hita tu Boronginon bohado tu haradiotan waing molo ta paingot-ingot akadongatan nong jumolo moding ari minggu sada do si atusata bahita peneko marujung do bohado tu au ngaradiau HP dang holan jolmai HP na marujung molo turpukta di Boronginon nguluope portibiope marujung do adong do Yerusalem ne baru bumi yang baru alanido turpukon sada tujuan bohado asa margogo akahla Kristen na perjolo imana pitu huria margogo nasida adang binoto alaniaham amanginang dung jong huriyai nagudangan akka persoalan nagudangan akka namar suguni roha tu akka huria na perjuli adong pitu huria adong huria Efesus adong onom nai ibana pitu halakon pitu samaragam persoalan ni tarong nasarupa adong mon naneng disuruh bohama asa mulak tuha jaudionna adong mon bohama
aka Kristeni di tengah-tengah pe merbada ngame met huriai ale merbada. Napi itu persoalan non rodo hatani Tuhan itu nasida marhite si Yohanes madokon ai sai anggiat ma to dini Kristusi damene se Kristusi ma namia di tengah-tengah muna. Kita pera bodoh tadokon ngajong-jong huriata sekitar 50 tahun. Gudang doa ke persoalan, molo tak kira-kira gudang doa ke persoalan nata adopi, persoalan sia bagas, persoalan nasia duru. Ale adong do huria alani persoalan lam tutuguna. Adong do nasongoni. Adong do huria alani persoalan gebi tutup. Gebi adong bena mar huria ngasabe holna persoalan sudi nena. HP huria na perjolo pe gudang do persoalan dia do pinasida. Alani do HP bohado asa manahan huriai. Bagaimana supaya jemaat itu tetap setia, tetap kuat? Umumna adong dua pengajarion. Bohama asa manahan ibana di pangujunan imana perjolo, na paduahon bohama asa gebejol mana marpakirimon ibana. Na dua dalanon boydo gebe tugu sasahalak madalani ulonna. Ale dia do nani ajarhon itu hatta di bornginon. Na perjolo bohado asalam tuguau di parngoluaku. Ini bisa kita lakukan. Adong sada ilustrasi sono namanginang. Molo tabereng gajah manang na horbo rupani. Songo dia pe belgani gajaon manang horboon. Molo nga ditabatot di bana tusada hau taline mek do dang lo mangaloon oloan nido hok disi dang lo mereton ala memang na perjolo adong do dipikiri ibana ala na memang ditabak di bani sian haite honna sian mek ibana nunga tertanam di pikiranna berarti molo nga diikat au tusada hau na hok mau disi mana di bana tung songo dia penongan jalan dang binoto ditabat tu bibana tura baraba dang lawi alanga tertanam di pikiranna sarupa di songon horbo nama nugu ibana nama tua ama-ama manang dakdana nama nugu ibana nunga adong di pikirani horboi molo nga ditarik talion mangoloi doi alani do rahyata bereng dakdana menugu horbo na belga unakom majolo pak nai mani daku dakdana ki holan marhosa horboi buru dang dakdana ki alani mek-mekna. Alai olodo horboi ditugu karena memang sudah tertanam dalam pikirannya aku harus diajak. Prinsip seperti ini bisa membuat seseorang bertahan dalam hidupnya. Prinsip pasrah, prinsip baima nioloam masude ini bisa bertahan. Baima ni pauloloam. Dan ini berhubungan dengan apa yang dilakukan manusia. Banyak manusia berjuang hanya untuk dirinya, belajar hanya untuk dirinya. Jojo do masa songoni. Tapi yang maju nuaing tu budak danak. Kalau tu budak pe nungai pikir tu di sekolahna. Kalau tu budak pe 3 tahun ibana arong-arong napa masuk ke tupau ton 3 tahun 4 tahun 5 tahun masuk TK orang tahun masuk SD saya musai SD bana les dope masuk SMP nunga pitor adong tartanum di rohani natorasi bohado asabu ding gagelekom mangulu haduan. Bagaimana supaya anakku ini sukses tidak seperti aku? Sekolah tiba-tiba sudah ipatupa sudah supaya bisa bertahan karena orang tua melihat sekarang ini moloso sekolah hubereng hasurdo nang bui manahan moloso bui iba karejo sadiri mabahen pasar ya sadiri mago do iba pertibon ujungna iko bodo geleku minimal sarjana hoi ko bodo militer asa hase ya haduan asa boy ho manahat di pernguluanon itu bisa ala ini gudang do akan atoras napi tor mabai geleng na sekolah geleng de mek dope ngales bahasa Inggris les musik sude supaya anaknya itu betul-betul berkualitas ale kan hola tusod doi hola kubagas doi boha asa malowau boha asa dinggana ngoluku boha asa marhepe ngau tapi pada akhirnya dung tabereng
Matua me bana toho matadok ko majolo hase yang uluna dengga perhepengonna tiki poso ibana manabung ibana dung berkeluarga ibana itabung sagudang-gudang na artana asadong adian alangon ni pahopukku ina dung matua ibana tiki na maneng mangalang akan ong sinuanna marasahi ma romadok termadokon taheng ngasahi gula ho ori mana mangalangi na tabu-tabui o ngosahi imu unang belangi ho jagali ujungda akan na mangahut holat tu dirina holam mamikiri na di portibion marisuang doi HP aliboy do mabe manahad jolma molo si Paulus madokon di sada Korintus 15 ay molo holat di portibion do hamu marpakirimo di Kristusi jolma na dumangol do hamu. Jika hanya berpengharapan di dunia ini, bagaimana supaya bisa bertahan? Kamu itu orang yang paling malang. Nepeting mangulu, nepeting boy mangan. Ini kan cara-cara bertahan yang tidak benar. Adang dumusedo na ditoruni. Ngaboha geleng mi, abay ma nepeting sikola. Ngaboha borumi, abay ma nepeting mangulu. Ini kan prinsip-prinsip yang sedang ditentang oleh firman Tuhan. Hosongon nama ngapuli. Molo berduka sasahalak bodi tadok kosongonon eda margogo maho adong doa dongan muda bodi tadok kosongoni margogo doi alai oleh sipata darong tikita hola dihata tadok kon adong doa uda dongan muda hapedang rohi tamat dulu alai adong do pangapulion na dumenggan jala ido nabi nuan ni turpukon nabi nuan ni si Johannes tu napi tu huriyei margogo mahamu huriyai margogo mahamu halak kristeni alaniaha aina marujung do saluhuna portibion jaladung marujung tu dia ho ini betul-betul sangat menguatkan saya bisa bertahan dalam kelaparan saya bisa bertahan dalam penderitaan saya bisa tapi firman Tuhan tidak hanya menyuruh kita bertahan tetapi bagaimana kita memahami hidup ini bukan hanya untuk bertahan, tapi untuk berkarya, tetapi untuk hidup bermakna. Alanido, idok ko diterupukon naroma ibana haduan, turun meibana. Dia akan turun dengan awan. Boharo nasib munah, boharo nasibta. Apakah kita yang bertahan hidup ini napeting mengulu? Apakah kita ini akan dapat bagian? Alanido molo na mangapuli hita dumengga molo tadokon pos roham akan ang mulak tu nama nopa akan ang mula ibana apulan na doho Tuhani mana mangapuli ho pikiri ma hita pe marujung dohaduan ini kan akan mengubah pemikiran kita tidak dipaksa untuk bersukacita dalam duka cita tetapi kita dipaksa untuk berpikir lurus bahwa memang semua manusia akan mati, aku juga, tetapi yang paling penting kemana aku nantinya. Alanido dedeta 520 lalu di iajar hoddo tu hita di tengah hoddo tu dia ho dung mati ho tedih ho majolo. Kinatong alusata mamerengisi
Tu dia hudung mate ho baba merengi sima, tu dia para pihak nak besima. Berarti jol mada do mangkol do hita, darong pakirimo na gesautik. Mangulu pe hita, nungai sukun, tu dia hudung mate ho. Bo ahar dong masa dong mate. Berarti nangadong pakirimon halak Kriste di dokod do. Ibana nang manubusita, ibana sadiro naropa dua halihon lau peluho kita haduan. Doho para jabar di si, buanon na doho di Jerusalem ne barui, pajong-jongon na doho di harajaon nai manang na daong. Bayi do HP. Alani do amanginang adong do sasahala memang manguli bana sonari dang dipikiri ali marsugut. Dang dipikiri. Songa edeni halak bataki. Ima taring tuburu Jawa nenne. Dang dipikiri ari marsugut, baro hepeng sonari, habis sonari. Rosogot habis sogot. Mangulu pesongoni. Aha swaha padokoni si, marsugut urusan na di si. Tetapi kita sebagai orang Kristen tidak seperti itu. Kita hidup sekarang, tapi kita sudah diperhadapkan dengan kehidupan yang akan datang. Tu dia ho. Alani do HP, kita mangulu dang paimahol lau mate daong. Kita hidup bukan hanya menikmati, mensyukuri berkat Tuhan, tidak. Tetapi bagaimana supaya kita yang hidup ini betul-betul sesuai dengan kehendak Tuhan nantinya. Alani do topi mingguta, ajari mahami memilangi ari-ari nami. Ari-ari nasalpu, ari-ari nuaing dohok neneng ro. Bohadu tutuau ngamangulu. Usiaku sonari 30 tahun, 50 tahun. Molu husili kiti diro nagumodang. Aka pasu-pasu ni Tuhani do manang arsak ni roha. Pasti do dohono tak pasu-pasu. Ale suku-suku na paduahon, diro nabu gumodang hata mauliyate do tutuhani manang ungut-ungut. So tung dotong tadokon pasu-pasu do gumodang di nguluku, ale gorang do ungut-ungut tong. Berarti tidak bisa dong. Ala ini do dinapai mahong ngulup peneneng marujung di tikina, saya anggia mahitaun gabe pasu-pasu tu dong ngata. Gabe jol mana mangurupi hita, gabe jol masih pai mau kita. Adong dosa ada kebiasaan manang nama asa songonon, sahalak amai bana di bagasar rumah tangga, ale tung sohea di halo mohon yana konna ijabui ibana. Molong ijabui bapana, hohom mageling no sude mabiar, makitiri. Saya di hari salam nong, saya di hari didultuk mahita. Kalau di dok ke bapanai, neng lau nama wate, neng lau nama tu Medan, tuluari di sini. Torlasir rohani geleng ne alani aha. Dangarong be ancaman di nguluta, dangarong be aka intimidasi. Jangan-jangan kehadiran kita sebagai orang Kristen itu, apakah memang kita orang yang selalu dinantikan, atau jangan-jangan tidak pernah dinantikan sedetik pun. Adong sada punguan dohot kita tu bagas. Roh manang soro dan peduli halak. Ta mulai mempertanyakan nate, edang roh depesiano abem mak, enang rikoti. Karena memang dia tidak ada kontribusi apa-apa, kalau menggugat untuk kerjoni. Alai mau lo ko borha metate, ta mulai mempertanyakan, dang roh depe nayaha, oh tapai mama. Mungkin naha doi, namace doi, yang biasa na songoni. Karena memang orang melihat bahwa kita itu sesuatu yang berharga. Sesuatu yang penting, berharga bagi manusia, berharga juga bagi Tuhan. Allah itu HP, idok kondison, ahu do bonana, jala ujungna, ninna Tuhan debata nuaing, debata na adong hian, nanengro si gonggom saluhuna. Allah ni amanginang, mau lebih tung adong parukilon di parngoluata, saya unang mai parukilon Allah ni natabain. Itu ate molo pitung adong persoalan di ngoluta unang persoalan alani nataula. Artinya songonon hita korupsi, hita manako, hita polisi, hita tadokon ujian ini sangat berat Tuhan. Ina hita songoni dotong di dokon di ruas kolose, huria kolosin ini sih deh songonon. Ini ujian dari Tuhan. Tuhan tidak pernah menguji seperti itu. Kita jangan melakukan kesalahan, kita yang mencuri, tiba-tiba Tuhan kita salahkan. Ini ujian dari Tuhan. Molo pero pangujunan akaparu kilo di ngoluta taingo ma pangapulion na parpudii. Ay molo pe porsuk parngoluata nunga parjolo Jesus manaoni na paduahon
Aidang holad di hanguluan nuaing hita marpakirimon. Ay paimahod do hita di hanguluan na mangihut. Nanengro. Alani do hape. Setotong matutu di namadalani ari-arita. Tabilangi ari-ariton. Tabilangi pasu-pasu ni Tuhani. Asa gabe hoti tamanang unang lupa makamulatehon. Ternyata berkat terbesar dari Tuhan adalah dilehon ngulu terus. Dilehon hahipason. Dilehon hosa. Boy hitamangan. Ini adalah penyertaan Tuhan yang harus kita hitung. Bukan penyertaan yang besar baru kita hitung. Bukan penyertaan yang sesuai dengan keinginan kita baru masuk hitungan. Penyertaan, napas, kesehatan, kekuatan, ini adalah penyertaan Tuhan. Alani HP amanginang. Di pertangyangan parpudion, madok mulia tedu hita. Dina 2 tahunon, manang tadok ke majolo 1 tahun parpudion, gumudangan do hita pertangyangan online. Aletong do boy mardalan. Boy do tu pasaluhuna. Boy do hita manangi hona hatan itu hani di bagas tagan umar sada-sada. Tahamuliate hommai. Molo pe di tanah nengro asing muse keadaan na. So tung gabe mangorui lasni rohata namar Tuhaning. Namar Tuhan kita nuaing, namar Tuhan dohita tahun naro, namar Tuhan dohita saliling-liling na. Amin. Martang yang mahita. Di bata Jehovah amanami. Moliate ali Tuhan. Disunggulio da jala diajari hodo hamitan mamilangi ari-ari nami. Asamar roha moliate hami. Asamar gugu hami. Dada alani gugu ni portibi. Alimar gugu hami. Alamar pakirimon di asini roham. Tuhan do nama dongani hami nuaing. Jala Tuhan do nama dongani mamasu-masu hami titikin neng ro. Di penghujung di tahun huriot Tuhan mau liate mau pasatami. Didongani diramoti hodo hami Tuhan madalani ari-ari nami. Pasatami direnami Tuhan mana madongani hami ganu marsada-sada. Ruas sinuran petunan di bagasan parkarejuanna di bagasan parsikolaan di parukilon parsahita Tuhan homa nama dongani hami ganu marsada-sada asanggiat sude akka pakirimon nami sude akka pangidon nami Tuhan dilehoko ditikina pasu-pasu manang huriama Tuhan nang lingkungan ni kabi mincarongon asanggiat terpasu-pasu hami boy gabe selasni roh atau kana humaliang nang manguduti ulon nami hami diborongna pe Tuhan pasatami direnami tuho di bagasan gornam Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Marende ita sian buku ende 544 ayat 1 ayat 2 diihuti tangyang siang parhalado. Doho tau di
Tuhanku audisa. Tapasada rohata martangiang mahita. Jehovah di bata aman namin na marhabangsa di Banua Gijang. Mauliati puji-pujian di sebahan rohanami tuho alay Tuhan di bagasan Bornginon. Ala asido tolong ni rohamdo Tuhan na mga ramoti jalamadongan ni hami. Boy hami Tuhan patupahon partangyangan di bagasan Bornginon. Ima partangyangan sektor terakhir Tuhan di tahun 2020 sadaun. Mauliate ma Tuhan ala di para di hodo roha do pikiran nami alay Tuhan. Lau madohoti partangyangan di bagasan Bornginon. Baik na di Jabu na sidabe nang di bagas Joromon alay Tuhan. Tuhan nung ngahubigi hami be hatami Tuhan. Ima Tuhan manangahape na masa di ngulu nami. Asa toktok kami setia tuho alay Tuhan. Unang lomos jala unang madili hami alay Tuhan. Jala malawatungpe di Joho hami alay Tuhan tulabungmu. Asa tutu si tutu radero hanami alay Tuhan. Ala di bican di lakorope di hami ngolu Tuhan. Urupi jala pasu-pasu mahami alay Tuhan. Asang giat boy gabe habauran ni pasu-pasum. Di bahini Tuhan lopokon jala uhirhon mabagas turohan nami be Tuhan. Hatami alay Tuhan. Asai hubahin hami gabe sulu-sulu di ngulu nami. Di namadalani ngulu-ngulu nami alay Tuhan. Tuhan apala di bagasan Bornginon mangidu hami tuho alay Tuhan jalamadok mauliate hami Tuhan tuho. Ala di luas hodo Tuhan huriam patupahon partangyangan sian awal tahun 2020 sadaya alay Tuhan. Ima partangyangan sektor Tuhan mardala dodo lenggan. Nakpe Tuhan dang boy tatak muka hami holan melalui live streaming Tuhan. Mauliate ma Tuhan ala boy do di patupa huriami Tuhan. Di tonga-tongan ni ruasmu hakabebe bincarong. Di bahini Tuhan mangidu hami tuho alay Tuhan. Nakpe masa COVID-10 siya alay Tuhan. Dang mengurangi las ni rohan nami lau mamuji hut pasangapon ho alay Tuhan. Tuk pegodang akadongan nami na marsitaunon. Ala naong dialap ho keluarga nasida alay Tuhan siyan tonga-tonga. Ni bagas nasida siyan tonga-tonga ni ruasmon alay Tuhan. Alay porsia do hami saluhuk na ruas ni hakabebe bincarong Tuhan. Dakya ditinggal hoko hami. Ada toktong do diramoti jala ditugu-tugu ho hami alay Tuhan. Gabedang madele hami alay Tuhan. Gabi boy hami alay Tuhan sahatu ujung ni tahun 2020 sadaun 5 tahun parhuriaun Tuhan. Tuhan mau lihat madihu alay Tuhan ala toktong do diramoti ho hami alay Tuhan. Tarida doi Tuhan ima di nama kamuliate hon hami di pesta gotilon alay Tuhan di minggu na salpu. Tuk pegodang nama sahu alami hami alay Tuhan. Alay toktong do hami marlas ni roha jalamat dok mau lihat situ tutu ho alay Tuhan. Ala di pangaramotionmu. Gabe buhay Tuhan mardalan pesta kotilon di minggu na salpu. Saluhuk na Tuhan dang ala ni gogo manang ala ni pabayanan nami Tuhan. Diurupi hodo saluhuk na ruas ni huriam alay Tuhan. Siyan na met saat rori na matua satu na lansia Tuhan. Boy mardalan hami satu ujung ni tahun parhuriaon Tuhan. Di bahini Tuhan paso-paso mayanak kon namin na poso bulong na mangulaho ni alay Tuhan. Paso-paso nasida diak ka parkarijuan nasida Tuhan. Paso-paso diak ka ulaw nasida le Tuhan. Leon akan na perlu di paranguluan nasida. Asanggi marhite-hite aka pelayanan naong di leon nasida tu huriam ale Tuhan. Gabe pilihan na hutsu si Tuhan di julong. Tuhan mangidu hami tuho ale Tuhan. Di paranguluan namion ale Tuhan. Tung masa pa COVID-10 siya ale Tuhan. Tong-tong do hami madok moliate tuho. Ima di ujung ni tahunon ali Tuhan. Nunga level 1 ali Tuhan. Di bahini Tuhan mangidu hami tuho ali Tuhan tu tahu-tahu nanang ro. Ho matoktong na mga ramoti jala madongani hami ali Tuhan. Tuhan mangidu hami tuho ali Tuhan di sude. Program ni huriamon ali Tuhan nauk terlaksana.
Sian awal tahun satu tu akhir tahun Tuhan boy lumardalan nak pedang mardalan 100% alay Tuhan. Saluhuk na Tuhan alani asini rohamdo. Dibahini Tuhan asima roham di huriamon alay Tuhan. Diaka program nami baik program koinonia, diakonia, marturia Tuhan. Homa Tuhan pasikopon saluhuk na alay Tuhan. Pasu-pasu ma Tuhan pelayanan nami alay Tuhan. Asanggia gabe pelayanan na denggani Tuhan di jolom jadi pelayanan na denggani Tuhan di akar ruas naung hutiroi hami Tuhan. Pos dorohan nami di huwalay Tuhan. Asaho matoktong na mga ramuti saluhu na ruas ni hakabebe bincarong Tuhan. Siyan na met sahatu na lansia Tuhan. O matuhan na mga leon gugu, mga leon hahipason Tuhan. Asa margugo hami Tuhan lau mangulahon akaulahon nami. Jala margugo hami ali Tuhan mangulahon aka pelayanan naong pinasaha mo Tuhami. Tuhan mangidu hami tuho ali Tuhan disude parhalado ni huriam ali Tuhan. Baik parhalado partohonan nang naso partohonan Tuhan. Di nasa taon bulonon naong mangula akaulahon na ali Tuhan. Tuhan pasu-pasu may ali Tuhan na saluhu na akaulahon nami asa makorhon gabe harararat ni baritam nauli di tonga-tonga ni huriam ali Tuhan. Pos dorohan nami di oleh Tuhan leon hasadaw ni roha di hami ali Tuhan. Asalam tu denggan na huriamon ali Tuhan. Pasu-pasu Tuhan saluhu na parhalado ni huriam. Asa toktong marsada ni roha lau mangula aka ulaon pelayanan naong dipasahat Tuhami saluhu na Tuhan. Suaksongoni ma uluan nami amang padita tepe panjaitan dohot amang JFC Hombing Tuhan dohot keluarga nasida. Homa toktong nama masu-masu Tuhan. Asa toktong gabe marlas ni roha, toktong marlas ni roha nasida le Tuhan. Laho malayani di bagas coromon ale Tuhan. Asang giat lam tutoguna haporsyaon ni ruas mulai Tuhan. Sian na met sahat trodi na magodang. Pos dorohan nami di huwalay Tuhan na toktong urupamu jaladonganamu saluhu na parhalado ni huriam ale Tuhan. Laho mangulahon aka tugas pelayanan naong nipasahat ko Tuhami saluhu na. Tuhan mangiduhami tuho ali Tuhan. Di tahun 2020 sadaya ali Tuhan masa COVID-19 sia. Alay di ujung ni taonon ali Tuhan nunga masuk level sada. Alay na pos dorohan nami di ho ali Tuhan di tahun 2022 naneng ro. Asang giok boy beraktivitas sudena ali Tuhan. Homa toktong na pahabison saluhu na COVID-19 siya negara doho siya duniaon ali Tuhan. Tabay maimun ni tubuh nami ali Tuhan. Paso-paso hami saluhu na Tuhan. Asang giat taat hami tu aturan peraturan ni pemerintah nami. Pos dorohan nami di huwalay Tuhan. Paso-paso masaluhu na akayanakon nami ali Tuhan. Akan na marsikola Tuhan. Takas dibereko ali Tuhan nasongod dia. Akayan akon namin nung hampir 2 tahun lebih Tuhan. Ikut sekolah nasida di bagas nasida B sesuai dengan kemampuan na. Dohot kemampuan ni orang tua na Tuhan. Tuhan asim maruhap Tuhan. Tiak kayan akon namin namar sekolah yale Tuhan. Lehon habis tara dohot bisuk na siya ko yale Tuhan. Asang giyak buhay di jalon nasida persiajaran na siyang guru na nakpe melalui live streaming mana onsite Tuhan. Homa toktong na mamasa-maso yan akon nami ali Tuhan. Asang giat unang terlena na sida ali Tuhan. Ima aka di permainan na dong di media sosial ali Tuhan di aka HP na sida be. Pos roha nami di huwalay Tuhan. Toktong mapaso-paso aka yan akon nami. Paso-paso saluhuk na orang tua ali Tuhan. Asang giat boy diajar na sida, dibimbing na sida ay aka yan akon na pinalamohon mutu na sida ali Tuhan. Asa toktong mardalan di dalam mo na tigori Tuhan. Pos dorohan nami di huwalay Tuhan. Aka di anak kon nami ali Tuhan. Aka nang karejo Tuhan. Homa toktong na mamaso-maso na sida. Asa toktong na sida gabi haboran ni pasum-pasum ali Tuhan tu aka na humaliaksa. Jala songon aka lilin na galak di tonga-tonga ni hahulomoni ali Tuhan. Pasu-pasum manang anak kon nami ali Tuhan. Naugtug marumah tangga Tuhan. Homa na mga leon. Sirokap nito dinasida na sepadan Tuhan. Asing giat toktong marlas ni roha akan na tua-tua na ali Tuhan suaksongoni akayan akon nami. Pos dorohan nami di huwalay Tuhan. Na leonomu Tuhan ditikki na lehet. Suaksongoni Tuhan akayan akon nami. Naong marhasohotan.
Na satu tikyo daktar jalo na sida do pele Tuhan dang di jalo na sida do pele Tuhan. Pasu-pasum na bergai di parumah tangkau na sida ima pariana konon. Alepos dorohanami di hole Tuhan. Jala dang marna bosan aka keluarga aka yana kon nami Tuhan mangido tuho. Dibahini Tuhan pasu-pasum marumah tangga na sida. Asa tertung na sida setia mangido tuho ale Tuhan. Asanggia ditiki na lehet. Leonomu itu aka yana kon nami aka naung berumah tangga Tuhan. Soksong ni musedo pele Tuhan akka na tua-tua nami naung lansia. Tuhan asi maruhap Tuhan. Na subuhi tatap muka tu akka dongan na lansia le Tuhan. Alanya marpos ni roha do hamil le Tuhan diho. Ditiki-tiki na yang roha le Tuhan boy na sida tatap muka le Tuhan. Iman na marsi ajar taringot tu hatami le Tuhan. Dibahini Tuhan pasu-pasu masaluhu naka na tua-tua nami naung lansia. Asa soktong na sida Tuhan mangingot ho le Tuhan dingoluna. Pos dorohanami di hole Tuhan. Mulutuk pegudang namasan paru kilon na hualami hami le Tuhan. Baik arsak ni roha. Baik ekonomi Tuhan. Alay pos dorohanami di hole Tuhan. Boy do Tuhan muhudalani hami i. Dibahini Tuhan. Tabay maakapasu-pasum itu saluhu na ruas ni huriaha kabebe bincarong Tuhan. Tuhan nabasa mangiduhami tu hole Tuhan. Di ujung ni tahun non ali Tuhan, ujung ni tahun parhuriaw non ali Tuhan. Di namar pesta gotiro kami ali Tuhan, ima Tuhan naro wakil wali kota Bogor Tuhan Tubagas Joromon. Di botohodo Tuhan na songod dia na pinarsita ni roha ni ruasmon, ima Tuhan di izin ni huriamon ali Tuhan. Alepos dorohanami, jalayakid duhami Tuhan na leonomu ditiki na lehet. Dibahini Tuhan mau liatin madiho. Ala dilakodo dihami izin Tuhan beribadah di ingananon. Sonang so haribo-ribo kami le Tuhan. Lau mamuji hut pasangapon ho. Alay songon warga negara hami le Tuhan. Leon may Tuhan izini le Tuhan. Dibahini Tuhan pasu-pasu masalu na tim perizinan ni huriam ale Tuhan. Asa toktong na sida le Tuhan. Bersemangat lau mengurus aka syarat-syarat na sedang diusahaun na sida. Suak songonima pemerintah nami Tuhan. Di kota Bogoron ali Tuhan, wali kota dohot aka jajaran na Tuhan, pasu-pasu manasida Tuhan, pasu-pasu nasida le Tuhan asang giat holong nasya koimian di bagasan rohana sida, asa unang membeda-bedakan ali Tuhan nasida di agama-agama na dong di lingkungan ni kota Bogoron dohot kabupaten Bogoron ali Tuhan. Pos dorohanami dihulai Tuhan pasu-pasu manasida, asa pemimpin na setia Tuhan. Asa pemimpin si tiruan Tuhan, nagabay tiruan nami Tuhan. Tuhan pos dorohan nami dihawali Tuhan. Tung masa pa COVID-19 oleh Tuhan. Urupi jala pargugoy mahamis sa luhuk na Tuhan. Tuhan, negara doh bangsa nami opeli Tuhan hupasahat hami matuho. Asa hotok tong namamasu-masu jala mga ramoti oleh Tuhan. Pasu-pasu Tuhan pemimpin nami oleh Tuhan. Presiden, wakil presiden sahatu jajaran na. Sahatu tingkat terendah tingkat RT Tuhan. Asa toktong nasida le Tuhan. Taat akan perintah, taat akan aturan naung diturhon ni pemerintah nami le Tuhan. Asanggi marhiti-hiti aturan naung dibayan pemerintah nami le Tuhan. Boy gabe keadaan damai sejahtera Tuhan di negara dohok bangsa namion. Pos dorohan nami di hari Tuhan. Mian maho di tonga-tonga ni negara dohok bangsa namion ale Tuhan. Asang giat sonang so haribo-ribuan hamis sa luhukna. Lau mamuji hut pasangapon ho. Tuhan tu maca gudang na nagpangilon nami tuho. Naso tarpajujur hami ale Tuhan. Ale di boto ho doahan perlu di parnguluan nami ale Tuhan. Dibahini Tuhan leon may hobar tu asido tolong di roham. Pardosa na gudang duham ale Tuhan. Sesama sa Tuhan sa luhuk na dosa nami i. Asa tamahami gabi anak hagolongan ni roham. Jala tamahami majalo asi-asi dot pasu-pasu na nagsipasahaton mudupe tuhami. Oma Tuhan tangiang elek-elek nami. Nahusobaho kami holan mga sahon gornya nakmu. Tuhan Yesus Kristus si padua jala si hokop pami. Amen. Tapujima Tuhata marende sian buku ND 772 ayat 1 ayat 2 diikuti Tangiang Pangondianon sebagai mewakili ruas.
Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa yang terkasih, Bapa yang kami sembah di dalam nama Yesus Kristus, terima kasih Tuhan atas kasih setiamu yang Engkau berikan kepada kami, atas anugerah-Mu Tuhan yang Engkau selalu berikan kepada kami. Begitu juga Tuhan, Engkau selalu membimbing hidup kami di hari-hari yang lalu sampai pada saat hari ini Tuhan. Terima kasih untuk semuanya itu Tuhan. Begitu juga Tuhan, pada malam hari ini Engkau mengizinkan kami Tuhan untuk bersekutu memuji memuliakan nama-Mu di dalam pertangyangan sektor terakhir dari gereja kami Tuhan. Berkati semuanya kami Tuhan yang berada di rumah, begitu juga yang berada di gereja yang mengikuti pertangyangan pada malam hari ini Tuhan. Engkau juga Tuhan berada di tengah-tengah kami pada malam hari ini Tuhan. Tuhanku yang baik, berkati semuanya Parhalado Huria HKBP Bincarung Tuhan. Begitu juga pendeta kami berdua Tuhan, berkati juga Tuhan. Tuhan berkati juga semuanya Parhalado Nontohonan Tuhan yang selalu bekerja, yang selalu memberikan perhatian mereka kepada gereja kami ini Tuhan. Apabila di antara kami Tuhan ada yang sakit Tuhan, Engkau juga yang memberkati makanan dan minuman sehingga itu dapat memperoleh kesembuhan pada kami Tuhan. Begitu juga tenaga lansia, orang tua kami yang lansia Tuhan, di dalam hidup mereka Tuhan, berkati mereka Tuhan sehingga mereka di hari-hari tuanya selalu menyerahkan diri ke dalam tangan-Mu Tuhan, sehingga mereka selalu berseru kepadamu di hari-hari tuanya. Begitu juga Tuhan, tenaga-tenaga yang menjaga lansia Tuhan, Engkau berkati juga mereka Tuhan, berikan kepada mereka hati yang gembira sehingga mereka dapat memelihara, mereka dapat menjaga para lansia orang tua kami Tuhan. Tuhan, kami juga mau serahkan semuanya masyarakat yang berada di sekitar Huria kami ini Tuhan. Berkati mereka semuanya sehingga keberadaan kami di daerah ini Tuhan bisa menjadi berkat bagi mereka, bisa menjadi sebagai teman kepada mereka Tuhan, sehingga kami Tuhan dapat bersahabat dengan masyarakat yang berada di sekitar kami ini Tuhan. Begitu juga kami juga mau serahkan keluarga Pak Hadi, anak-anaknya dan istrinya Tuhan ke dalam tangan Tuhan. Biarlah mereka di dalam hidup mereka selalu tercurah kasih-Mu yang besar kepada mereka Tuhan. Berikan juga kesehatan kepada keluarga Pak Hadi dan juga berikan juga rezeki kepada keluarga Pak Hadi sehingga mereka dapat selalu membantu kami di dalam gereja kami dengan hati yang gembira Tuhan. Tuhan kami yang baik, kami mau serahkan semuanya ke dalam tangan Tuhan, kehidupan kami di hari-hari yang lalu sampai pada saat ini. Tuhan, ajarlah kami Tuhan supaya kami selalu taat kepadamu Tuhan. Ajarlah kami Tuhan supaya kami selalu berseru kepadamu Tuhan. Ajarlah kami Tuhan supaya kami selalu memanggil namamu di setiap apapun yang kami lakukan Tuhan. Di dalam suka, di dalam duka Tuhan, kami mau serahkan semuanya kehidupan kami hanya ke dalam tangan Tuhan, supaya Tuhan yang selalu menggenggam kami dimanapun kami berada Tuhan. Tuhan yang baik, begitu juga kepada keluarga-keluarga kami Tuhan yang menderita Tuhan di dalam COVID ini Tuhan, kami juga mau serahkan ke dalam tangan Tuhan. Tuhan, Engkau yang selalu menyertai Tuhan, Engkau lah yang memberikan berkat yang luar biasa kepada keluarga-keluarga di dalam mereka mendapat penyakit COVID Tuhan. Begitu juga Tuhan, kami mau serahkan ke dalam tangan Tuhan pemerintahan kami mulai dari RT, RW, begitu juga sampai tingkat tertinggi presiden kami Tuhan, supaya mereka dapat menjalankan semua roda pemerintahan dengan baik. Mereka dapat menjalankan semuanya dengan bersatu hati sehingga kami warga negara Indonesia Tuhan dapat mereka embankan Tuhan, sehingga kami Tuhan dapat tetap menjadi warga-warga yang sangat baik, yang selalu taat kepada pemerintahan kami juga. Berikan pemerintahan kami Tuhan kesehatan sehingga mereka dapat melakukan apapun yang bergerak, mereka dapat melakukan apapun yang berkenan, yang baik untuk jemaat, untuk semuanya warga negara Republik Indonesia. Tuhan kami mau serahkan juga pimpinan gereja kami dari HKBP keseluruhan Tuhan. Semuanya kami mau serahkan ke dalam tangan Tuhan sampai tingkat Eporus, pendeta, begitu juga jemaat semuanya HKBP. Tuhan kami mau serahkan ke dalam tangan-Mu supaya Tuhan berkati semuanya apapun yang dikerjakan oleh para pejabat-pejabat kami di lingkungan HKBP Tuhan, supaya nama-Mu selalu dipermuliakan sehingga apapun yang terjadi di jemaat HKBP Tuhan,
mereka selalu dapat melihatnya, mereka dapat menyertainya Tuhan, begitu juga mereka dapat mendoakan sehingga semua jemaat-jemaat HKBP Tuhan dapat bersatu padu, dapat berseru selalu ke dalam tangan Tuhan. Terima kasih Bapa di sorga, kami mau serahkan semuanya kehidupan kami hanya ke dalam tangan-Mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ende pelean boy do pelean ditransfer tu rekening HKBP Pincarung, dititipkan tu Panireu atau dipasat di ibadah minggu. Marende hita sian buku ND nomor 268 ayat 1 ayat 2. Atong tatanga koma peliata tu di bata martang yang mahita. Ali di bata manami na di bono gijang, hodo haroroni saluhu siloluh nadinggan do naso libasa na mauliutus. Pasat hami mas yenelohomi tu hami pilihan nami tuho. Saya jalo me gebe na khusus di jolom. Paso-paso me jala ramoti asa hupar hasek kami pilihanon. Pati bulo narajamu di tonga-tongani huriam do di portibion. Buhay maroh nami marhiti hiti todim. Asalam mutadahami gurang ni sililohami tu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ramai tamartang yang ditangyang aliyaman nami. Aliyaman nami dari benar gijang. Saya benar bedia mangwar. Saya Roma Harajan. Saya saut malam di batang oson dari benar gijang. Dari mata kami serang luas. Saya selalu senami sama panisan nami. Hidup yang nomor 2 satu. Unak kami itu pangujun. Balua mamisan pangago. Abuna punah raja. Dota guguhun. Rodia sangapos yang liling. Amin. Asini rohan itu atas Yesus Kristus. Dohot holong ni rohan di bata ama. Dohot parsaran itu di perubadia mamad dongani hamu saluhuna. Amin. Horas madita saluna amanami inanami Tuhan mana masuk hita oma pertanyaan parpudi di tahunan